Isor laga morom pra aji apna khan sob modot kuri kena ami ke assembly te wapas jabo dise. 14 Nagaland Legislative Assembly te. Itu bi landslide victory, ama khan thumping majority, almost 10,000 vote margin hoi kena jita tu, itu ama khan Isor ke aru apna khan sob ke dhanyabad di ase. Aji ama khan jita tu, who fought the battle? Kone larai kurise? Ami NDPP ticket loi kena ami ekla pra larai le tu vote kiman pabo? Kintu party biswas hoi kena ticket dise, ama khan ticket loi kena larai kura time te apna khan sob bi nije nije part loi kena kam kura karne aji ama khan battle tu ama khan jitise. It was not my fight. It was the fight of the people of Peren AC. To apna khan larai kura karne aji ama khan victory pai loise. Aru ki karne larai kurise? Ekjon ekjon ke ekta bi dusman nai. Ekjon ekjon ke dikhibole mon nathaka ekta bi nai. Hoile bi for development and progress, we have fought the good fight. Aru aji itu position te apni amar ke rakhi dise. Election karne larai kuri kena khun khun bi ama khan dikhise YouTube te, local paper te, aro TV te ama khan dikhise. Manu mora bi ama khan dikhise. Hoile bi Peren constituency te ami itu bar hoile char bar contest kurise. Kunu jaga te bi jhagra kuri kena khun ula ami dikha nai aji tak. Manu mora dikha nai. Itu kun karne? Ama khan Isor side te kam kura khan prarthana kura tu answer kuri dise. Ami itu biswas ase. This win is not my win, but it is your win. And I dedicate this victory to each and every one of you. Ama khan district, ama khan laga constituency te ki kuribo lage, ama khan laga bhabana, ama khan laga mission, kam tu loi kena ama khan kam continue kuribo, apna khan logote ami itu commitment di ase. Khali Peren constituency te thaka khan nohoi, Dimapur thaka, Kohima thaka, Assam, Manipur thaka, tai khan bi, tai khan laga wish, tai khan laga contribution, ama khan logote pungchai kena ama khan ke encouragement inika kura tu yate aha khan, na aha khan ke bi itu khobor pungchai dibi koi kena ami itu aji apna khan sob logote koi di ase. Aro lastly, aji itu program kura tu manu Thanksgiving aro felicitation program kuri ase. Ama khan kile na kuribo? Bishi question hudise. Hoile bi ami koise assembly khotom hobo dibi. Assembly khotom hoi kena ama khan itu kuribo. Kile mane ama khan MLA paise, minister paise, hoile bi oath tu assembly te lobo, MLA la tu. Itu oath loa piche te assembly session khotom hoi kena kuribo koa tu ama khan porsu din assembly khotom hoise, kali he khobor di kena itu arrangement tu apna khan sob part part loi kena sob manu bi kam kuri dia. Itu kha loa bana khan aro itu ama khan meeting place arrangement kura bi apna khan taratari hoi kena iman kam kuri dia tu itu sob manu ke ami thanks di ase. Ami apna khan ke aji sob ke in return, I may not be able to give your reward, but May everybody receive his unending blessing from above. Ama khan yate kiman korise, kiman sacrifice korise, ami pra apna khan laga dukh kura laga dam tu ami teraibo nore. Hoile bi ama khan Isor pra sob manu ke election time te physically sacrifice kura, apna khan time pura phelai kena kam kuri dia. Particularly women groups, maiki khan, sob bosti te bi maiki khan tu hoile tu na gumai kena kam kore. Voting din te bi tai khan tu vote na dia tak khara hoi kena kam kore. Etu maiki khan ke bi ami special thanks di ase. Aro amar Peren AC, Peren AC selected core group, ami nije chuku pra dikhi thake, tai khan ke ami personally log kuri kena sob ke thanks dibo para nai. Hoile bi, tai khan kam kura ami dekha, etu ghor te, opor te, rati 12 baji, 1 baji hoile bi tai khan kam kuri thaka bi dikhi je, tai khan ke bi ami special thanks ami di ase. Aro apna khan yate thaka Tening constituency pra aha, Peren, Dimapur, Kohima, alag alag jaga pra ahi kena ama khan aji khushi pa din ami Isor, ama khan sob bi mili kena Isor ke thank you kobole ama khan taratari program short notice hoile bi ahi kena sob muk dikhai dia aro ama khan logote ahi kena khushi din share kora tu ami sob manu ke bi dhanyabad di ase. Ama khan aji aha khan sob bi alag alag jaga te kha loa banai kena ase. Etu sob bi khai kena opas jabole ama khan mangi ase. Lastly, ama khan government formation te ama khan ke position number 2, number 1 tu chief minister ase, chief minister duita rakhibo nware ekta state te. To ama khan ke deputy chief minister aro ama khan cabinet te number 2 dia tu ama khan honorable chief minister ke bi ama khan sob area manu mili kena thanks dibo lage. Aro let's hope and believe that this government will complete its tenure with progress and development. Aji ami kotha kobole bishi ase, hoile bi itya tu ama khan thanksgiving aro felicitation kora tu Isor bi jane kene itya blessing tu ahi ase. To blessing bi bishi hoile ama khan bohibo nwaribo. Etu karne sob manu bi khushi din mani loa tu, khushi din mani loa nisina ama khan komti hobi, bishi hobi, mitha hobi, na hobi, ama khan eke logote share kurina kha lobi, khai kena ama khan ekjon ekjon ke chara chiri hobo koi kena ami koi di ase. Nai mi Nagamese ketiaba network harai jabo bi pare. Kile mane ami Zeliang kotha para bi ketiaba mix hoi jabo. Itu karne apuna khan Nagamese Zeliang khan la tu, Zeliang khan la tu alag ase de. Bhabi lobi. Heto heret peu kichu tariam. Tei ke rei dele, hangkia kecheng gai dele, to dele, tei dau dele, congratulation, dechu, tei dau dele, tei mchau dele, well done, dechu program ke. Tei ga ye, anui ki dibe pei kilam lide, anui seven Peren region ak bam ke ke lide, ke chuji aje program tei ke gai. Anui NDPP na seven region ak bam BJP me. Anui nche tela tariam. Aise tei bam dele, dek juje pikie ne. Krai bo so rangai chutela. Amar khan seven Peren NDPP aro BJP te taka amar khan laga partner khan. Tai khan ki bi paura nai. Sob mili kena aji dangor din Thanksgiving program aro felicitation program aji kura hisab kuri kena taka tu amar khan khushi ase koi kena sob khan ke dhanyabad di ase. Aro specially bahar pra apuna khan Kohima, Dimapur, Peren district bahar pra aha khan ke eku dibole nai. Apuna khan amar khan ke, amar last year ke iman dangor bhabna kuri kena amar khan program ke honor kuri kena aha khan apuna khan eku dibole nai. Hoile bi ekta kiba tu loi jabi koi kena ekta dibole ase. Etu tu amar Nagaland government, Chief Minister, logote bi seven Peren khan, Zeliangrong manu khan, koi di ase de, felicitation program koi na itu loi anise, koi kena ama khan bi kobo. Hoile bi apuna khan he, bahar pra aha khan he, tai khan enika koi ase de, koi kena koile mita ase. Etu karne ekdom thank you, dhanyabad di ase.